Saturnalia is here. Really, the holiday season is here. And for better or worse, that means a lot of people are here to give gifts. I want to talk to you all today about the 5 gifts that to me are always good gifts. I always enjoy. But of course, I'm going to do it in classical Latin. We are Latinitas Animi Causa, ubi linguae mortuae vivescunt. And this is Rem Tene, the novice and intermediate podcast series there for you to help you learn Latin. In the series Rem Tene, we go through this particular prompt twice. We do it once, slowly, with words and phrases occasionally defined in English, and then again at a more natural speaking speed with no English definitions. The goal of this is really to use second language acquisition theory and comprehensible input theory to help you to properly acquire Latin. No drills, no grammar memorization, because that's not how languages are learned. So jump on board here with us with Rem Tene. Salvete, sodales. Haec series est Rem Tene. Est series sermonum latinorum and linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobiscum de quinque donis quae semper mihi grata sunt loqui velem. I'd like to speak with you all today about the 5 gifts that are always pleasant to me, that I always enjoy. Vobiscum de quinque donis quae semper mihi grata sunt loqui velem. Cum dona mihi dantur, sunt dona quae semper laetus accipio, et grata mihi sunt. Primum, semper gratum est librum accipere. Libros enim legere maxime mihi placet. Pugillares pulchros. Beautiful notebooks, nice looking notebooks. Pugillares pulchros accipere, et mihi gratum est, nam multum scribere volo, et pugillares pulchri, in quibus scribere possum, multum mihi placent. Ludos vel tabulatos, board games, ludos tabulatos, vel computatrales accipere es mihi gratissimum etiam, maxime enim mihi placet ludis ludere. Pecuniam accipere et mihi gratum est. Sunt homines qui pecuniam accipere nolent, would not like, nolent, sed ego non sum tales. A person like this, I'm not such. Tales. Tandem quodlibet, whatever kind, whatever. Quodlibet donum accipere mihi gratum est, nam si quis mihi donum dat, beneficium, a kindness, beneficium mihi dat, et hoc est gratissimum omnium. Bene, iterum totam rem dicam, Galerius et sine vocabulis Anglicis. Salvete, sodales, haec series est Rem Tene. Est series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie de quinque donis quae semper mihi grata sunt loqui velem. Cum dona mihi dantur, sunt dona quae semper laetus accipio, et grata mihi sunt. Primum semper gratum est mihi librum accipere. Libros enim legere maxime mihi placet. Pugillares pulchros accipere, et mihi gratum est, nam multum scribere volo, et pugillares pulchri, in quibus scribere possum, multum placent. Ludos vel tabulatos vel computatrales accipere es mihi gratissimum etiam, maxime enim mihi placet ludis ludere. Pecuniam accipere, et mihi gratum est. Sunt homines qui pecuniam accipere nolent, sed ego non sum tales. Tandem quodlibet donum accipere mihi gratum est, nam si quis mihi donum dat? Beneficium mihi dat, et hoc est gratissimum omnium. Bene. Satis est haec hodie habui quae dicerem, quid vos? Quae sunt dona semper vobis grata? Sunt ne dona meliora? Sunt ne dona peora? Haec et plura nobis scribere potestis apud situm nostrum habes ne lac.com linea inclinans contact, et infra inter commentarios. Et dum ibi es, quid ni subscribatis canali nostro? Placebit vobis. Gratias vobis agimus quod nos loquentes auditis, sed etiam quam maximas gratias agere volumus patronis nostris. Si multis fieri patroni nostri, ite ad ligament quod infra positum est, nam apud Patreon sunt ea quae tantum sunt patronis, et vere iuat nos multum. Si vultis scire quomodo bene vivere possimus, aequo animo cum philosophia stoica spectate hanc pelliculam. Certe placebit, et sodales, memento te, rem tenete, verba sequentur.